хөрмәтле райондаштар, тугандар, якташтар. Добрый день, уважаемые бурзянцы, земляки. Һеҙҙең барығыҙҙы илебеҙҙең байрамы, халыҡтар берҙәмлеге көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Беҙҙең илебеҙҙә, республикабыҙҙа һәм ғөмүмән бөрйәнебеҙҙә милләттәр араһы татыулыҡ һәр ваҡыт төп йүнәлештәрҙең береһе булып торҙо. Бер ваҡытта бөрйән ерендә милләттәр араһындағы һорау ҡалҡып сыҡҡаны булманы. Был беҙҙең үҙебеҙҙең тату йәшәүебеҙ һәм милләттәр араһындағы булған мөнәсәбәтте күрһәтәлер дип уйлайым. Киләсәктә лә ошондай ыңғай, йылы ҡарашты үҙара һаҡлап ҡалырға һәм берҙәм районыбыҙҙың татыулығы өсөн эшләргә тип саҡырам. Барығыҙҙы ла яҡынлашып килгән байрам менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Байрам менән. Райондаштар, 4 ноябрь көне барлык мәдәният йорттарында, китапханаларда сәнгать берләштерә исеме астында Бөтә Рәсәй сәнгать төне акцияһы үтәсәк. Сара онлайн форматта оештырыла. Халыктар бердәмлеге көне сиктәрендә үтәсәк саралар исәбендә конкурслар, күргәзмәләр, концертлар үткәрү карала. Безнең халык хәләтле, ихлас, дәртле, был сараларда ла әүҙем булырҙар дип көтөп ҡалабыҙ. Һәр мәҙәни сара ауылдың йәшәйешен йәмләндереүҙе маҡсат итеп ҡуя. Барыбыҙ да әүҙем һәм бергә булайыҡ. Хөрмәтле тамашасылар, ҡәҙерле дуҫтар.
4 ноябрь көне шулай ук сәнгать берләштерә исем астында сәнгать төне Бөтә Рәсәй акцияһы үтә. Ә хәзер, хөрмәтле дуслар, был байрам һәм акция тураһында райондаштарыбыз нимәләр белә икән, асыклап үтәйек. Бүген хөрмәтле Венера Фәрит, һеҙҙең өсөн берҙәмлек нимәне аңлата? Һеҙҙең теләктәрегеҙ һәм уй-фекерҙәрегеҙ. Беҙҙең Бөрйән халҡы ул гел берҙәм булған, гел бергә булған. Уның исеменә бит инде Бөрйән булып һәр ваҡыт йәшәйбеҙ бит инде. Шуның өсөн берҙәмлек көнө айҡанлы, мин уйлайым инде берҙәм булыу, татыу булыу һәм киләсәктә үҙебеҙҙең районыбыҙҙы шул бергәләшеп, күтәрешеп, республика йәһәтендә, Рәсәй йәһәтендә һәр ваҡыт ыңғай яҡтан күрһәтеү. Бөгөнгө көндә бит инде беҙҙең менә берҙәмлек көнө алдында ғөмүмән көтөп алған тип әйтәйем инде 2 йыл кисектерелеп килде бит инде ошо пандемия арҡаһында беҙҙең халыҡ иҫәбен алыу бара. Халыҡ иҫәбен алыу барғанда менә беҙ әлеге ваҡытта бик берҙәм менә матур итеп алып барабыҙ. Әлбиттә мине борсой киләсәктә ошо һандар, сөнки халыҡ һанына ҡарап беҙҙең районға әлбиттә сығымдар билдәләнәсәк бит инде киләсәктә. Ни тиклем сығымдар күберәк булһа, шул тиклем беҙҙең районыбыҙҙың тормошо тағы ла матурыраҡ була. Бөтә илде борсоған һорау ул менә ошо ковид ауырыуы. Әлбиттә коронавирус менән беҙҙең районыбыҙҙа ауырып алған кешеләр дә бар, ауырмаған кешеләр дә Аллаға шөкөр бар. Но иң мөһиме менә бөгөн вакцинация үтеү бит инде. Киләсәктә ошо халыҡ ҡыуанып, шатланып, әлегә баяғы берҙәм йәшәһен өсөн иң беренсе һаулыҡ кәрәк бит инде. Мин шуға кешеләргә мөрәжәғәтем инде ситтә ҡалмаһындар инде ошо процестан. Сөнки киләсәктә беҙгә үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙың ҡыуаныстарын, шатлыҡтарын күреп йәшәр өсөн, районыбыҙҙың киләсәген күрер өсөн дә шул һаулыҡ кәрәк. Шуға әйҙәгеҙ был йәһәттән дә беҙ берҙәм. Сәнғәт яратаһың? Конечно. Һаумыһығыҙ. Хөрмәтле ағайҙар, мына хәҙер килгәнә 4 ноябрь байрам етеп килә бит инде бит. Ул ниндәй байрам? Халыктар берәмлеге. Әйе, афарин. Орысса әйткәнсә, дин народного единства. Әйе. Ул нисәнсе йылда билдәләнә башлаған? Минин менән Пожарский Мәскәү ҡалаһын бажаҡ эшләштәрҙәр Уҡыған кеше белеп тора. Борис Ельцин заманында Рәсәйҙең баш ҡалаһы Мәскәү. Мәскәү. Афарин. Рәхмәт, итеп килгән байрам менән хөрмәтле Ләйсән Шакирйан ҡыҙы. Халыҡтар берҙәмлеге көнө рәсми рәүештә ҡасан һәм ниндәй көндә билдәләнә башлаған? Халыҡтар берҙәмлеге көнө 2005 йылдың 4 ноябрында рәсми рәүештә ҡабул ителгән. Был байрам беҙҙең республиканың күп милләтле халыҡтар йәшәгән республика булараҡ халыҡтарҙың татыулығы, берҙәмлеге илебеҙ өсөн дә, Рәсәй өсөн дә, республикабыҙ өсөн дә ҙур әһәмиәткә эйә. Беҙҙең районда күберәк башҡорттар йәшәй, 92% башҡорттар йәшәй рәсми иҫәп буйынса. Һәм шулай уҡ беҙҙә башҡа милләт халыҡтары ла йәшәй. Шуға күрә дуҫ, татыу, берҙәм йәшәү ул беҙҙең илебеҙ өсөн, республикабыҙ өсөн сәскә атыуға, алға китеүгә ул этәргес булып тора инде. Рәхмәт, ҙур яуаптар өсөн, дөрөҫ яуаптар өсөн. Һеҙгә лә киләсәктә һаулыҡ, уңыштар һәм дуҫ татыу йәшәүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Райондаштарымды ошо байрам уңайынан ихлас күңелдән ҡотлайым. Барыһына ла иҫәнлек, һаулыҡ, берҙәмлек, татыулыҡ теләйем.
гөрләп. Йырламаһаң был хакта бит, бетереп булмас һөйләп. Бергә булайык, бердәм булайык, күңелдәр йырлап торган. Яңы көнгә атлаганда, уңыштар юлдаш булган. Бергә булайык, бердәм булайык, күңелдәр йырлап торган. Яңы көнгә атлаганда, уңыштар юлдаш булган. Миндә ишкә тотынһаңда, янда якын дустары бар. Безнең күңел дөньяһына хыял күктәренә тар. Бергә булайык, бердәм булайык, күңелдәр йырлап торган. Яңы көнгә атлаганда, уңыштар юлдаш булган. Алга карап яшәексен, кыланыста, шатлыкта, тик бәхетле булып кына, тазалыкта, һаулыкта. Бергә булайык, бердәм булайык, күңелдәр йырлап торган. Яңы көнгә атлаганда, уңыштар юлдаш булган. Бергә булайык, бердәм булайык, күңелдәр йырлап торган. Яңы көнгә атлаганда, уңыштар юлдаш булган. Яңы көнгә атлаганда, уңыштар юлдаш булган. Күкрәгең киңәйдә уйна, курай моңо яңгыраһын. Кыстың кары бурандары, иткәндәлә күңеле дәрдән, тал тирәк китәр япрак ярһын. Уйна, уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тынның китерлек. Булһын йырлап ебәрерлек, булһын бәйеп китерлек. Булһын йырлап ебәрерлек, булһын бәйеп китерлек. Уйна, уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тынның китерлек. Булһын йырлап ебәрерлек, булһын бәйеп китерлек. Булһын йырлап ебәрерлек, булһын бәйеп китерлек. Йырактарга даны киткән, урай моңо менән яшә. Башкортстан егетеһин, сал каялар бөркөтеһин, алда һине бәхет көтә. Уйна, уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тынның китерлек.
Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Уйна, уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тының итерлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Башкортстан куенында сәскә ата дуслык иле, ошо дуслык ептәренә кагылмаһын, угылмаһын душманлыктың халкын еле. Уйна, уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тының итерлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Уйна, уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тының итерлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тының итәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Уйна, уйна, уйна курайыңды, уйна, уйна тының итәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп китәрлек. Бул хыйырлап ебәрерлек, бул һәм бәйеп
Yüreklerinin türlerinde uğrun alan yer bir dolu. Yüreklerinin türlerinde uğrun alan yer bir dolu. Doğan yerin yendi yegin yer şarındadır bir dolu. Doğan yerin yendi yegin yer şarındadır bir dolu. Bir yanımda bakmağına tıpırladı batabı. Bir yanımda bakmağına tıpırladı batabı. Ürledi dünya gündemi oynap kumela sabit. Ürledi dünya gündemi oynap kumela sabit. Ağaydındır buydarına buyla bu türbüleri.
Ыргытабыз бизди тугандар, Йөрәктәре моңга тулгандар. Хозур урал элден илебез, Сәскә аттым зинҗиребез. Тыгыз булды аяк күгебез, Тада булды сер һавабыз. Хуҗалары ердән үдебез, Бердәмлектә безнең көсебез. Күккә ашкан урман таулары, Сыңлап ага көмеш ылдары. Йырышмакты Башкортостандың, Иңә миңә уртак ватандың. Тырыс булһын аяк күгебез, Ана булһын сер һавабыз. Хуҗалары ердән үдебез, Бердәмлектә безнең көсебез. Тырыс булһын аяк күгебез, Ана булһын сер һавабыз. Хуҗалары ердән үдебез, Бердәмлектә безнең көсебез. Егербәткән айын япрагы, Нигә үткән изге тупрагы. Торганы бер олы бәрәкәт, Янамаһын